K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Mateo. Li xnimajwal wankilal li choxa chanchan jun nimla b'ihomal muqmu sa' ch'och' li kitawe'k xb'aan jun li winq. A'an kixmuq wi' chik ut xb'aan xsahil xch'ool koho, koxk'ayi chaq chixjunil li k'aru wank re ut kixloq' li ch'och' a'an. Jo'kan ajwi' li xnimajwal wankilal li choxa chanchan jun aj yakonel li naxsik' chaab'il q'ol nalemtz'unk, ut naq kixtaw jun li q'ol nalemtz'unk q'axal terto xtz'aq, koho koxk'ayi chaq chixjunil li k'aru wank re ut kixloq' li q'ol. Jo'kan ajwi' li xnimajwal wankilal li choxa chanchan jun li yooy li kikutmank sa' palaw ut kixch'utub' k'iila paay chi kar. Ut naq kinujak ke'risi chaq chi ch'och'el ut ke'chunlaak, ke'xxok li chaab'il kar ut ke'xk'e sa' chakach, a'ut eb' li ink'a' us ke'xtz'eq. Jo'kan ajwi' taak'ulmanq sa' roso'jik li ruuchich'och'. Tole'elq eb' li ánjel te'risi li ink'a' useb' sa' xyanqeb' li tiikeb' xch'ool ut te'kute'q sa' li tiqwal na'ajej, aran taawanq li yaab'ak ut li k'uxuxink ruuch e. Toja' naq li Jesus kixpatz' reheb': Ma xetaw ru chixjunil a'in? Ke'xsume: Hehe', xqataw ru. Ut a'an kixye reheb': Jo'kan naq chixjunil laj tz'iib' li x'ok cho'q xtzolom li xnimajwal wankilal li choxa chanchan jun li winq aj eechal kab'l li narisi chaq sa' li xk'uuleb'aal li k'aru ak' ut li k'aru q'eel. Raatin li Qaawa'.